Inut Karbi ariso Jameson Terang hem pen barjui pini arni anta ahem chevang thuthedet. Karbi Lo Charli Asong Upper Delaji aro pen Karbi film artist atum friendly football match kapathupon. Hinchong Club atum pen ingdeng kep krehini lapen degree asatlang mesen pen kachepa-undun atum aphan karchopon. Kajir Ronghangpi pu alunjir ok kereng pathu aklam Auditorium Hall along kangpupon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 21, Borjan constituency kaparlo, Gandhipur Hidipi Mohori Teron arong amekar, Mohon Terang lapen Hema Ingtipi atum asopo, Jameson Terang kedamtang Aru achiklo niphai 14 arni, hem pen kebarjui pini arni anta mate, chiklo jon phli plengdet aphi ta, hem nangkacheleledet lapen, thangnat abirta kachelongledet ajok, ahem asor atum mate, asarpi asarbura atum kamatha sungpiklo. Ahem atum kedamtang arni pen chiri-olo, jirpo jirpi atum along anta arjulap chirilaplo sita theklongledetlo. Lasi Jameson Terang aphan un-an ke chirilo, sita theklongledetlo lasi, laso a-oso aphan kiri kapalongji aphan pura, hamphang asong atum nangcherap nangchetodun tha pusi api apo atum pen kachiningripon. Jameson Terang arta ningkan 16 lapen DAV High School alongsi ingdeng sirkep charlibom. Mohon Terang lapen Hema Ingtipi alanglitum asomar banghini vet. Arlososo inut pinsoso inut. Sita non abangke pinsoso inut vet kachinghon thektik abangsi chetheklongledetlo. Jameson Terang aphan theklong abang do aling sita, labangso 7002815723 lapen 8761803421 a-number along birta nangkepali-ikji aphansi kachiningripon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Chiti niphai 4 arni, Karbi Lo Charli Asong Upper Delaji aro atum pen patirpiponsi, 10 kilo sirmu pathu aklam along, Karbi artist pen friendly football kapathupon. Kapathu kethek kachehoman chit ajok, penalty pensi Karbi Lo Charli Asong atum chepahaipondetlo. Laso kapathupon ahut aluhi aman pen Dhansiri Constituency MAC Tilottama Hasnu, All Assam Chief Executive Engineer PHE Lawrence Ingti, Founder GDBC Biren Rongpi, rat asai klembang Ken Engleng, Longki Timung, Bapuram Timung, lapen kaprek kaprek man peng kedo atum ta chetongdun. Labangso havar along ason ason kachingthur asai amo dengpon nangji pu Karbi Lo Charli Asong atum pen MAC Tilottama Hasnu arideng pinpur alo pajirpon. As 19 Dhansiri constituency MAC, representative of the people of Dhansiri constituency, and very good environment here. Everybody loves sports, and they are arranging friendly match between the KSA and the Karbi film artist. So in between them, anybody can win or anybody can lose, but it's not a matter of winning. It's a friendly match, so it's very good, nice. We should always inspire them or give a chance for the sports culture. So, and here, near our constituency, people also have submitted a memorandum and problems they are facing, grievances they have placed on behalf of Dhansiri constituency villages here from Upper Delaji, especially from KSA of this village area. Jersey number 5 si kechengsi KSA ahin pen turi po. There are many problems. Kosong adon marli to, labangso itum goal jima goal ke. Even for the basic needs also, our people of the constituency facing a crisis and problems. Ladies and gentlemen, the free kick from the KSA side. That's the level score here for 2-2. Now the free kick and the penalty shootout has been made here. Basic needs. First, I will take the preferences. They have submitted many issues like road communications, So now, lovely opportunity for KSA here. Free kick here for KSA. Good pass! chance. Karbi Film Artist side. Better distribution. Binong Let's see from the Karbi Film Artist. Upgradation of the Binong Timung is walking here. He is also jersey number 4. Regarding the medical facilities, and sometimes he is known as the Lionel Messi of Karbi Film Artist, and let's see what he is going to perform here. Lasi alangliphan ke Lionel Messi high secondary school under the Upper Tilachi area. And regarding the block, newly created. Chance, what a goal here for jersey number 4. And what a goal for may not be solved at one time, but I'll try to solve it one by one, because these problems are basic things. We have to solve it out. I'll try my level best to serve the people and solve their solution. This word will be entered in the Karbi dictionary. Upper Tilachi Longkirti Timung Sirbongmu aklam along pini nelitum Upper Tilachi KSA branch ahin pen nelitum party piban pini KSA versus Film Artist atum pini nelitum non khela cheng bomlo. Aphrangsi nelitum pini laso ajai mek ibi pon lake nelitum ahavar mate nelitum laso area abangke backward ula. Lasi non laso nelitum pini non kibi pon laso kepha pon alam abangke isi mane pachini mate isi awareness kapachethangji laso aphansi nelitum pini laso ajai mek mate nelitum laso football kebi pon. Si, kardom. Ilitum labangso ajai mek kedeng pon nangkok labangke ilitum kepaphirhu ahavar isi awareness pusi ilitum hokpon. Te ilitum ladak ke Diphu town pen Karbi Anglong Autonomous Council headquarter pen ke kechehelo kali. Sitame ilitum labangso ahavar up to Birla Gate to Upper Dikrong laso ahavar abangke kachingthur o nangji adim lo. Sitame pini anta kachingthur hedet. Laso ajoksi nelitum la Karbi Lo Charli Asong pen nelitum pathirpi ponsi isi awareness nelitum bi ponlo lapen ke nelitum alhi manpeng pen nelitum kachopha Bidya Sing Engleng Diphu 19 Diphu LA, Bidya Sing Engleng manpeng kethan sitame alanglitum kaprek asai dokok thai mane alanglitum mang nangtong thekthedetlo sitame ladak local MAC Tilottama Hasnu abangke alangli nangtonglo pini abangke, lasi nelitum ning arongpik. Athe kedamtang EM Pradyut Diphusa alangli ke ningkan kep alangli EM kidet aphi sitame alangli abangke ladak labangso ahavar along abangke akeng pak dan chibibe sitame alangli Tilottama Hasnu alangli abangke non het jonglang chiklo jonni jonthom si alangli ke kehai la mate MC chiman lang sitame pini arni nelitum kachopha pen alangtum tong parang panda choro parpiklo. Lasi nelitum alangliphan panong pen MC lo, Tilottama Hasnu nelitum memorandum sitame nelitum pidun labangso ahavar along. Okol labangso ahavar poli kalilo Dhansiri homosti along. Ladak Birla pen chenglok Upper Tilachi, Upper Hapjan, Upper Dikrong laso angbong abangke kephaphidun dunhup network pen chenglok kitun alang kaprek kaprek school kitun tame ME school, high school anta kavede ajoksi nelitum pini memorandum along jongponlo lapen kitun alang pen chenglok kaprek kaprek nelitum labangso ahavar along kesung aphuthak tame nelitum labangso memorandum along jongdunsi nelitum MAC Tilottama Hasnu aphan nelitum memorandum abangke pipajor. Hinjong Club atum pen patirpi ponsi, Jang-et arong along, lo kacharli ariso ejang atum aphan, lo kacharli anat la-an sose aning kerung ponji aphan pu matha ponsi, Chiti niphai phli arni, ingdeng kep krehini lapen, degree asatlang mesen pen kachepa-undun atum aphan karcho pon. Hinjong Club amaiphu, Diliram Terang pen kachepahemphu pon amei along, aluhi aman pen High Mountain JR College Principal Dilip Kumar, Lekthe arat asai klembangphu, Longdili Terang, Sarihajan Bazar Committee amaiphu, Hemari Tokbi, lo thanbangphu, Rupsing Rongpi, rong asar, sorkari gaonbura lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Aluhi aman pen nangchetongdun atum, lo kacharli akenangsot pu alamthe jumesen jumesen than ponsi, laso karcho mesen pen pachun pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. এইবাৰ আমি গৈ কেনে দিৱালী পালন কৰিব যাম পাহাৰত। তো গ'ল তো কি লৈ গৈছে? Lakha 16 Nomati constituency angkang ok kereng Indrajit Enghi pathu asai hem along Karbi atum ta lam lun temo la-an sose pachethang nangji pu matha ponsi Lakha 16 Nomati Youth Group ahin pen patirpi ponsi Kajir Ronghangpi pu alonjir Nomati Mohila Morcha President Jyoti Rongpharpi lapen Koilani Kemprai, Mohila Morcha Secretary lapen Junumai Ingtipi atum chetongdunsi labangso alonjir ingpupon. Lapen labangso alonjir ketokpon mate lyrics lapen tune ketokpon lake Longbamon Rongphar ahin pensi bondaponlo. Lapen labangso alonjir ase angton pen chenglok lake lunsepi Ripi Terangpi ahin pensi lunponpo. Lapen non kevangji Chiti niphai 20 arnisi labangso alonjir mate album setame mohor kenep pangchengponpo puta than pachinipon. Lapen labangso amei along kachetongdun Welson Teron lunsepo, lapen Bhupen Engleng lunsepo, lapen Sotro Ingti lunsepo atum chetongdunsi ingsamjin pen bangso alonjir ingpupon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Labangso ahut Kajir Ronghangpi akumlin thekpon alongsi hadak Foundation Day stone labangso ketok along pen neli langdamsi pini labangso alonjir mathapon pensi neli bondaponlo lapen isi hini setame bang han arju pensi labangso alonjir pini an bang paklangponlo lapen labangso ketok arji mana arji ding-o asonsi mandetlo lapen lapu lunsepi setame nangcherapdunpiklo. Alangli neli apor ave ahut setame alangli apor chipi pen studio an setame damponlo lapen pini labangso kangpupon ilitum kachinghon nei Mohila Morcha President atum setame nangchetongdun-iklo lapen alanglitum aphanta chorolo lapen non kevangji labangso achiklo September achiklo tarik 20 pen pulo tangte labangso Kajir Ronghangpi alonjir mohor kenep pangchengpon-ikpo lapen labangso channel mate labangso album kethaponji along lake L Jyoti Cine Production alongsi thaponpo lapen pini neli lamthe abangke lapu-ansi than-iklo. Pini dak 16 nong Nomati angkang along dak stadium arlo along Kajir Ronghangpi laso alun mate audio cassette kangpupon along alanglitum ilitum Nomati 16 nong Nomati akehai EM Ritesh Enghi aphansi alanglitum chophaponlo setame alangli apor kave ajoine alangli nangchetong thekthedetlo. Lasi nelitum 16 nong Nomati Bharatiya Janata Party Mohila Morcha President lapen General Secretary lapen Treasurer lapen Secretary nelitumsi pini alangli adim mate alangli apharman abangke pini nelitumsi Mohila Morcha pensi ingpupon-iklo. Lasi alangli nangchetong thekthedet pusitame nelitum alangli kam abang nelitumsi pachunpon-iklo. Lapen alanglitum la Kajir Ronghangpi pu hako ahut pen pusitame ilitum chechinine non abangke Kaziranga pu kali, Kajir Ronghangpi pu. Laso thekdamlong ba chinidam pen ke pini an abangke alanglitum bangso alun pusitame sonse ponlo, lasi ansose alangli aphurkimo mate alangliphan ilitum kadokave rat Karbi Anglong do-an atum sitame ansose pachiniji aphan abangke alangli a-film mate a-picture pusitame ilitum ansose ako kadokave pusitame pachiniji aphan alangliphan hirjume pidun nang, mane mohor kenep angdeng sitame alangli klemponpo pusi pu, lasi alangliphan kadokave sitame hirjume pidun nang, lapen ke ilitum history mate ilitum aphurkimo abangke kaike sitame kepareng verji ba rat pachiniji aphan neli pihin pen sitame 16 nong Nomati Mohila Morcha President pen sitame alangli kam mate alangli keklempon along pachunponji mate ansose angsong kepadamji ba ansose kepaplengponji aphan neli ahin pen sitame hirjume pidunlo, nelitum Mohila Morcha pen sitame kadokave sitame. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.